jauh-jauh ini. Maksimum. Pulang. Pulang. Orang jauh-jauh ini. Ada, ada, ada tuh.